de la ciudad, la parte de la bahía, y como siempre llevándoles bonitos videos para que ustedes puedan disfrutar de cómo se está viviendo esta tormenta, que la verdad no está fácil para andar afuera. Así es que las recomendaciones: manténganse tranquilos, manténganse sanos en casitas, porque la verdad que todo está bien feo en estos momentos. Hay partes que no se puede caminar. Estas tormentas son bastante difíciles por más que todo el viento. Eso es lo que trae más peligro, porque son esas tormentas que la verdad no son fáciles de controlar por los vientos. Hay unos fuertes tremendos. Vean el puente allá, apenas sí se alcanza a ver esta parte de la bahía. Realmente está bien feo para andar afuera. Así es que manténganse resguardados, porque la verdad que no es fácil más que todo por el viento, porque es el que más se pone tenso. Hay nieve muchísima. Vean la parte de la bahía de Boston, así es como se puede observar, bien congelada. Hay momentos que el viento deja de soplar y es cuando se tiene una mejor visibilidad, pero en el momento está feísimo para andar afuera. Yo les voy a estar llevando un poquito nada más para que ustedes puedan disfrutar, ver cómo están esos momentos. Yo me voy casi medio metro en los diferentes puntos, porque la verdad que está feísimo. Como les digo, estos lugares como entonces el viento sopla durísimo. Vean, aquí ya no se puede caminar. Aquí ya no se puede caminar, pero yo voy a estar haciendo camino, haciendo brecha, para que ustedes disfruten, se la pasen bonito, no se arriesguen a salir y pues vean de cómo se está viviendo. Vean, si realmente está hondísimo. Ahí ustedes pueden observar por la parte del fender. Yo voy hasta las narices ya de nieve, porque como les comento, acá no se puede caminar. Acá realmente voy haciendo brecha, porque la verdad que está bien difícil, pero todo es para que ustedes disfruten, se la pasen bien. La parte de jardines, si es que si se oye mal ahí, el audio no es problema ya de audición, sino problema de viento. Pero sí habían pronosticado que iba a estar fatal, para que los trabajos y las escuelas se hayan parado. Hasta sí querían que las personas fueran, pero ¿quién va a trabajar en estos tiempos? Vean, quisiera hacerles un poquito más de los alrededores, pero la verdad que no se puede.
el que queramos. Es una nieve como granizo, o sea, es bien rara porque ya con el viento esa nieve como viene ya como frisadita, entonces al pegarle en la cara le duele hasta. Se ve bonito porque la verdad que la vista está preciosísima, pero en verdad que está bien difícil. Digo, cuando les pega eso duele bastante lo que es la piel, porque siente que le penetra a uno hasta adentro. Entonces es el problema de estos momentos, por lo mismo, por la nieve que está cayendo frisada, más el viento que pues, no ayuda en nada. Entonces eso hace que duela muchísimo. Vean, ahí por el movimiento pido las disculpas porque no está fácil. Créanme que no está fácil. Es lo que les vengo diciendo. Vean los árboles limpitos porque el viento está fuertísimo. Entonces es lo que hace que el frío le penetre más a uno. Porque el viento lo que hace es que acumula ciertos lugares, ciertos. Voy a limpiar la cámara porque se puso bastante. La verdad que está bien feo. Pero ahí nada más un poquito para que pues ustedes que no pueden salir, porque yo sé que muchas casas tienen las puertas bloqueadas. Hay muchas personas que están reaccionando que no pueden salir de sus casas. Igualmente me pasó a mí, no podía salir, estaba hasta la mitad de la puerta de la nieve, entonces fue dificilísimo salir, pero tenía que salir a llevar estos videos para que ustedes disfruten de la compartan este canal, inviten a amigos, familiares ahí a pegar algún video en sus diferentes plataformas, pues para que más personas puedan unirse a este bonito proyecto que les ando llevando para que se la puedan pasar bonito, disfrutar, que es de lo que trata. Acá yo voy abriendo camino porque realmente no se puede caminar. Entonces ustedes ven que la cámara se mueve muchísimo, pero es por eso, porque me voy hasta el fondo. Lo que quería llevarles es las imágenes en esos lugares libres. Está bien bonito, vean cómo venía abriendo brocha aquí todo. La brecha que venía abriendo, porque es que no se puede
no se puede caminar. Y pues allí espero se la pasen bonito, se la pasen bien, disfruten estos bonitos recorridos, bonitos videos de entretenimiento para ir disfrutando. Les quise llevar el recorrido en carro, aunque sea a los alrededores de las ciudades de Boston, pero no se puede, está en emergencia el estado, solo pueden salir las personas que andan algún permiso. Igualmente las personas que van a botar nieve, que ahí les dan un permiso para que ellos puedan salir, porque las recomendaciones son no salir. Igualmente los parqueos no dan para salir porque están bloqueados, entonces hay que limpiar el carro, luego limpiar para salir, luego salir a hacer el recorrido y pues con suerte regresa, ya no encuentra parqueo. Y pues en estos días de emergencia no se puede parquear uno en cualquier lado, entonces no se puede hacer ningún recorrido. Entonces les quise llevar este pequeño video de los alrededores de este bonito lugar, ahí como siempre esperando se lleven una bonita experiencia, porque como quiera hay que salir a botar nieve. Entonces, aprovechando limpiar nieve, le llevé este pequeño recorrido de este bonito lugar de edificios a la parte de la orilla de la bahía de Boston, y pues allí esperando se hayan pasado un bonito momento agradable, disfrutando. Espero disfruten, vean de cómo está en estos momentos este bonito estado de Massachusetts, las ciudades, estado en emergencia, recomendable no salir, mantenerse en casa. Es que realmente está feo para andar afuera de su casa. Entonces allí espero hayan disfrutado de el recorrido, se la hayan pasado bien. Ya no se aguanta el frío, nada más se aguantan unos 10 minutos, pero les digo, la recomendación es no salir, mantenerse en casa. Allí nada más mantener limpias las entradas de sus casas por cualquier inconveniente. Siempre hay que tener libre esos espacios, uno nunca sabe. Así es que esa es la única recomendación que les dejo en estos momentos. Como siempre, mi gente, cuídense, placer. No olviden dejar ese like si gustan apoyar allí con algún super gracias, pues se les agradece de corazón. Como siempre, pásensela bonito, disfruten del video. Este video es de este momento, se los estoy subiendo tiempo real, aproximadamente 30 minutos, así es que